Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Hele amu mu 100 pen Indis Naoli Kanak abang Bokajan Railway Station along raikom sakiri ding kachingnang. Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch atum pen ingdeng 52 Annual General Conference ningkan isi ameipi kachetongdunji aphan bartanglo. Rong asar aphan pachinine pin pensi don 11 Adivasi akhei atum rong along hem chikim damdetpo alam keklang. Borjan Development Committee klembangphu arpu chepekpon amei mesen pen pachunpon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Jangmi niphai 4 arni Bokajan Police Station keparlopon angkang Bokajan Railway Station along pen Bokajan Railway Station along kedo raikom sakhi atum pen inut abarim army along klembangphu Naoli Khanayak arideng along pen risim kangtang mate pistol amu kereng mu 100 an kelongpon. Abarim army along klembangphu Nalak Ali Khanayak Dimapur pen Lidu Tinsukia an kepaleji aphansi Norbon Intercity along pensi train chethapdunbomsi kedambom ahut pensi Bokajan Railway Station along kedo raikom sakhi atum railway station along mate train along kiri kekrukdun ahut jemsi Naoli Khanayak arideng along pen pistol amu kereng mu 100 an longponlo. ক'ৰ পৰা আনি আছিলে এইটো? ডিমাপুৰ। ডিমাপুৰ। কিনি কিনে আনিছিলে? অ, কিনিছিলোঁ। অ, মানে কি নিজৰ কামতে লগাব বিচাৰিছিলে নে বেলেগ কামতে? নিজৰ। নিজৰ কামতে। কি এইটো গুলী আছে? এইটো .22আছে ন, .22। .22। ইমান গুলী কেলে দিছিলে গাঁৱতে? কি কামত লগাব? এতিয়া ফেষ্টিভেল চলি আছে আমাৰ না। আপোনাৰ গানটো ক'ত ৰাখিছে? এইটো আমাৰ নিজৰ লগা নাই, আমাৰ জমাই লগা আছে। জমাই লগা। তাত লাইচেন্স আছে মানে। আপুনি এক্স আৰ্মি নেকি? হয়। কোন হেৰিত আছিলে? আছাম ৰাইফল। আছাম rifle. Regiment? Assam, 24 Assam Battalion. 24? কোন? হুজুৰিদা। অ, হুজুৰিদা। ছাৰ, অসম অশান্ত কৰাৰ মানসেৰে তেওঁলোকে আনিছে বুলি আপুনি সন্দেহ কৰে নেকি? এতিয়া এইটো ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনত আমি তেখেতক সোধ-পোছ কৰিম। পূৰ্বতে তেওঁ এনেকুৱা সময়ত আপোনালোকে জড়িত পাইছে নেকি? আজি যোনবিলাক এৰেষ্ট কৰিছে। তেখেতৰ প্ৰিভিয়াছ হিষ্ট্ৰীটো পোৱা নাই, এতিয়া আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন, ফাৰ্ডাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনত গম পাম। কিমান পালে? গুলী কিমান পাইছে? ব্যক্তিজন ক'ৰ? আপোনাৰ নামটো কি? নামটো হ'ল নৈলি নাইংখ। নৈলি নাইংখ। আপোনাৰ নাগালেণ্ডৰ মানুহ। আমি এক্স আৰ্মি বুলি জানিব পাৰিছোঁ তেওঁ। অ, তেখেতৰ কিবা পাইছোঁ আমি, আছাম ৰাইফলৰ পেৰামিলিটাৰী ফ'ৰ্চত আছিলে। ৰিটায়াৰমেণ্ট লৈছে, 2023ত ৰিটায়াৰমেণ্ট লৈছে। ক'লৈ নিছিল? এইটো টুৱাৰ্ড আপোনাৰ তিনিচুকীয়া চাইডে। Karbi Lo Charli Asong Central Committee atum pen kepathikpon ateng pensi ningkan isi ameipi Dokmoka Tike Langjun Rongthilu aklam along nithom apharman Annual General Conference kepaman ponji along semi Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch ameiphu Khonsing Rongpi, konchunbang Sing Ronghang atum pen japon linsi Chinthong Head Branch keparlopon angkang kadokave Sub Branch 12 along kedo Karbi Lo Charli Asong along klemrapet akorte ingjir atum pen kadokave bang 45 atum semi bartanglo. Sonsi pini alanglitum pen kevangbom ahut Amtereng hithi along pherangke atum pen kachetongdun karjudun ahut abangke Chinthong Karbi Lo Charli Asong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi pen kepachinipon ateng dun putangte, labangso ingdeng 52 Annual General Conference kepaman pon ningkan isi ameipi kilik semi padoponbom. Lasi Central Committee atum pen atoi ani kepinkhatpon ateng pensi nelitum pen semi chisikponlo. Bonsemi isi adihin anat athu kaduri kedokok ajok pensi bang ko-an aphai ma kepaledun nangji abangke lapu-an pe un-edetlo. Puvoiphit semi nelitum Chinthong Head Branch atum pen kadokave bang 45 atum abangke chetongdun pensi alir acham pidunpo pusi pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. 45 arat pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong aropi ahin pen bar ponbom. Tangte labangso Karbi Lo Charli Asong ningkan isi ameipi kepaman pon lake Dokmoka Tike Langjun Howraghat Regional Committee under so. Under abangke non kadokave branch 11 do, nelitum Chinthong advance pen branch 12 arat si pini nelitum, la branch 12 arat si pini labang ticket aphan arat chetong. Athema kali keningkan apotsi nelitum varsai abang ta komsom apotsi, la bus ihum abang si chesik pon. Tangte non namar abang ke kasiksak alam chethan damlo pulote la ke thepik athema ningkan hini kethom lo, ilitum kadokave ta chini economic pura down. COVID-19 det pen abang ke ilitum asitin asai along tame council along konai bill kipipe pen kechenglok, bill kelongle pen kechenglok, monit atum aphan chohang, choram chorong tame kehang kiri karlam tame ilitum sungpik hanjang. Lasi pining abang ke nelitum la bus ihum lapen la nelitum car ihum kechepon aphan ta akesung thektik. Lasi non kedo kedam abang ke jangthu apharman abang ke central lapen ke regional atum cherap rap si nelitum aphan nangmathadun. Setame haladak kedo lang me pen chenglok hadak kecho kejunji aphan abang nelitum kasiksak abang thetan chedam lake chethanlo pulote, penang an ajirmi meme setame, la kesung keboi alam abang chethan ponbomlo na athema sungpik hanjang. Athe Chinthong ke department ta ave, lasi nelitum kachiningri thektik Karbi Anglong Autonomous Council ke abang CEM sir aphan nelitum athe nelitum abang ke ladak Amtereng pen chenglok Sabuda an abang ke Chinthong head branch under si control lo. Athe kadokave ta ilitum chini, Chinthong under, Chinthong constituency under abang ke department abang kompik. Isi hini a-department do hadak ta economic down ajoine ilitum kachehang, kachehang alam sungpik hanjang. La nelitum Chinthong arupi la Chinthong head branch under abang ke branch kadokave, branch abang ke branch 11 do, head branch isi, branch 12 pen pini nelitum kebar bom ke non mat bang 15. Dhansiri MAC constituency keparlo pon Upper Dikrong Borsing Phangcho arong along kedamtang 1951 aningkan pensi rong nangchokim ponlo lapen ke Saret Phangcho si rong asar site nangmanlo. Non aphi rong asar kikhibom labang ke Borsing Phangcho henlo. Lapen kedamtang 1999 aningkan ahut abang ke rong asar atum pen chingki chingvai ponsi don throk Adivasi atum semi rong chokimdunlo. Bonsitame non aphi abang ke don 11 Adivasi atum abang ke rong asar aphan pachinine pin pensi hem semi chokimdundetlo. Laso aphuthak semi kedamtang Jangmi niphai kethom arnisi rong asar atum pen chingki chingvai pado ponlo. Lapen ke la don 11 Adivasi atum aphan ke rong amekar pusitame hok ponpelo pusi rong asar Borsing Phangcho pen semi pangdak pon. Nge vang namong vang ane NOC neli hanghelang, anuttin pen neli NOC hangsi, konat mansi kevang ma, konat mansi kedo ma, lake CEM hukum si klempo, alangtum kevang konat mansi kevang ma, city pen ma town pen ma, komat rong asar pensi vang ma. Laso NOC hangdet si latum dak, Bihar Bangli ta, Dolongi ta, Dolongi ta neli longle plang pek the. Akimi kevang atum neli chinine, aban kevang ke, phok lo vanglo, 24/3 March 99 ke la don throk Adivasi ke ladak chingvai sar chingki sar. Non la akimi don ko-an dolo ke? Akimi, non akimi ko-an lo? Akimi don 16 kevang abang ke neli chinine. Don 11. Don 11. Konat nangvang ane neli along ta vang me man peng ave. Nongsi laso aman apeng ave ke neli nangtum abang pachinilo. Latum kevang abang ke lake neli thangnat aman peng ave. Ningkan ko-an, koso ningkan along pensi kevang ne latum? Oh, latum kevang abang ke, 19, hi? Oh, latum akimi abang ke 2007 ningkan si vanglo. Konat abang kevang one, konat si kedo one, NOC neli along lang. Sitame latum dak dolo, kedo abang ke Upper Dikrong Dordoi area si do, a-pillar number ke 78. 1978 si do, halabangso Adivasi aphan ke neli rong asar, Karbi Anglong same neli si pu-e, la-an si neli lam theng kardom. Karbi Anglong pen Nagaland adui hoi along Borjan MAC constituency keparlo pon angkang along pen semi angtan pen kevang atum aphan semi longle phelang pen kacherekomdun thekji aphan pusi Borjan Development Committee semi seng ponlo. Labangso Development Committee labangso si ipangtang pon thuji aphan pusi kedamtang Jangmi niphai kethom arni semi arpu kimi kachepek pon amei paman pon. Borjan Development Committee abidisar Philip Teron pensi mei chepahemphu ponlo. Chris Rongphar, dun ameiphu Khoya Engleng, dun ameiphu Harbong Kathar, dun ameiphu Kaman Tisso, Chandra Timung, konchunbang Harsing Tisso, rap konchunbang Mongol Kro, Joyraj Rongpi, rap chunbang Rohini Bey, rap chunbang Indrajit Kathar, saihem chunbang lapen bang ingkoi atum aphan semi kaprek pek arpu chepek ponsi labangso jamek mesen pen pachun pon. Lasi non kevangji arni pen ke Borjan Development Committee atum pen semi longle phelang kacherekomdunji aphan semi sodak pen pachini pon. Lapen longle kejor arat pen semi chedondun thekthe pusi alanglitum pen semi sodak pen pachini ponthu. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Borjan ahomusti abangke isi pen langdamlo pote state pen kachedai dokok ajoine dak abang isi hini bang inut banghini atum kam nangkachoklem abang chelangno dak asonsi theklong. Alam abang asonlo je hala border along longle nangkaprotection amen pen ne longle kejor nai nai atum ta dak mane amen ke longle nangkaprotect seta kali latum longle kachojor aphansi vangrong. Lahai atum aphan nelitum chini pakka. Lahai atum dak nelitum Borjan asor aphan nanglangrop. Lahai atum lahai nangkeklem abang nelitum chechakche, lasi non nelitum la committee abang pini la reshuffle seraklo lapen penap pen ma nelitum laso asai angdeng klemphitpo, lahai kapangthekdunji je komat masi dak longle protection amen pen la longle amafia nangklem nelitum lahai kenepji, lahai abang nelitum langdunji lapen khangdunji pu laso aphansi nelitum so committee abangke first non keklemji abang lalo. Lalo, ahoklo, nangli nangkarju mane ruilemde nangnaklo je land protection amen pen nelitum Borjan asor aphan mane ilangrop ason theklong, mane inut banghini atum do. Je nonghet jong ta neli theklong je bojar nangkakhuli ta do border along. Bojar nangkakhuli atum dak local atum aphan mane kachingvai masi ave, SGB along anta latum NOC namde, lahai anta neli NOC aphan, SGB aphan anta arjudamlaplo. Lapen MAC aphan ta arjulo, latum thang mane dak Borjan asor aphan langrop. Lahai abangke stop vek nangji, lapen council asor seta lahai abangke order lahai abang pipedet nangji. Lalo, nelitum council aphan choningri abangke. Kevangjilang arni lapuson nangsi dokok pulote nangtum la Borjan Development Committee ahin pen sai kopilo sodak pen kedongdunji chesik do ma? Do, lake ahoklo, a committee pini ke nelitum kachingvai mata lalo, nangli nangkarju ahoklo. Nelitum non ke ning kepunglo, lapen kathirak ta do. Je dak Borjan along, anong ke Borjan anongsi hingnobomlo mati. Lasi nelitum ta immediate laso committee pareng nangkoklo. Je lahai ke control thipji lapen jongsi alangtum aphan nelitum kachingvai along vanpo, kachingvai ateng pen jongsi alangtum kam klemkle lapen ilam nangpatipekbomlang pote nelitum ajat angdeng an seta dam nangkokpo. Lahai amonit atum aphan kekhangji aphan. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thangmi kardom.